faire les campagnes comme ça là, eh, mi jaɓataa ɗum nani, annda y a quelque chose. Paykun saare, ngal paygal labangal, nattungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle, la Yuro Mariama Mba, joyeux anniversaire à ma sœur. Et big up à toi, je t'ai pas oublié partout là où tu es. Hara musiɓɓe, CNRD on, bandiiji ɗin, les narcotrafiquants. Ayo anndi bonɗo yiɗaa bonɗo ka. Sabu no hannde buy no jiɓi anndude ko homɓe woni narcotrafiquant ɓe ɓen e nder Lagine. Kono ɓawti ko tawi hannde, ko maa ɓe ɓittinana jamaa, ɓe ɓittinana nane penaale maɓɓe ɗen e manipulation mo alaa catégorie. Vous savez, quand je suis là, ils peuvent pas signaler mes vidéos. Quand je suis là, ils peuvent pas démasquer mes paroles. Quand je suis là, leur équipe échoue pour toujours. Haray kamɓe bandiiji yeeya en dorogo ka leydi men Conakry. Ɗon anndi ko homɓe? Hiɓe heewi tef. Kono hannde, wo ɓe déclenchi guerre fenaande, guerre beppale. Noddanon mi ɗo non Bala Samura, on ɓii ƴolon ƴalan, on ɓii bulaw, on ɓii naggil, on ɓii hellaalela. Parce que kanko mo nana pular, ɓii Amina ɗum naka. Huɗa ɗon, Bala Samura. O ani ɓe inni ko mo ñamminɗa o bonan ma. Ay Bala Samura ko ɓiɗɗo fattu huɗaaɗo. Dare ko woni kon memminde. Chers Guinéens, chers compatriotes. Kamɓe ɓe ronku ka ɓe nanga dorogu, wo sinaa ka marchéji. Et j'avais bel et bien dit, j'avais mis alerte. O bandijo huɗaaɗo, o nomaama e poste mo anndaa e no honno fonctionnirta. Kanko Bala Samura wanaa o ministre d'antidrogue, wanaa hay o fus, na o laamiɗo ko commandement de la gendarmerie. Mais malgré comme c'est un haineux qui est grandi avec cette haine, qui veut faire un règlement de compte à la communauté peul, et puis ndaaro moƴƴa faamo, ko anndirton ɓe fenay, haa hannde, ko hombo yeeyowo e nder marché, fiimata dorogu. Woɓɓe anndaa ko woni feƴƴude ka nder marché. Marchéji ɗin Lagine fus si suuɗaaki e majji. Parce que wanaa e supermarchéji woni. C'est-à-dire ko taabe joƴƴinaa. Ɓe sustaa yahude ka bapingi ñaametee tawi kamɓe ñaamata ngi. Y a plusieurs zones à Conakry, ko tawata depuis Conakry heɓa kita, ɗon no yeeyede dorogu. Kono jamais plus jamais ɓe yaha to. Mais aujourd'hui, d'abord, ay ɓe faalaama mbuuɗi. E hoore fulɓe ɓen, ɓe faalaama on manipulude, flagrant, ɓe faalaama on tappude, flagrant, ɓe faalaama on soofingol tout le temps, parce que à chaque moment, ka satti wo ko e fulɓe ɓen yaate, s'il vous plaît, attendez. Allô? Ça va? Ah, miɗo e jam, ye. Kombo? Ah, min miɗo e direct nani. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko faamoton hannde e nder leydi meɗen ndin, manipulation kaanuɗo fuɗɗike. Ɓawto ko tawata fulɓe ɓen no itti yila. A ɓe aroyay non wallingol cocaïne ko ɓe jogitii kon ka nder marché. Parce que hannde, ko honno hakkil nanngirta yeeyoowo e taabal, ko honno waata soodirde cocaïne? Hakkunde mon e Allah. Yeeyoowo e taabal fruit, yeeyoowo jakatu, yeeyoowo nebbanture, yeeyoowo kilo maaro. Ko honno on waawata yeeyirde dorogu walla fiima dorogu e nder marché? Hannde enen o fof eɗen anndi ka marchéji Conakry ko yimɓe tato woni yeeyayɓe. Ko unayɓe haako, e soodayɓe haako, e taƴayɓe haako. Ko ɗum woni nder ton. Jooni non, parce que Amérique no fannani ɓe, kamɓe CNRD. Et pourtant, aujourd'hui, leur vision, fii yo narcotrafiquant on aru, wonira no ɓe faalira non, ko maa ɓe menaça jamaa on. Ɓe holli taw, nane taw fii bandiiji ɗi. Wonde de 20 heures à 5 heures. Na ka marchéji gollu, sa fini. Jooni non de 20 heures à 5 heures, 5 heures à 6 heures, pour quelle raison? Parce que kamɓe ɓe aray déjà lancugol magasinji ɗin ka nder marché. Ɓe déjà ndaare golle maɓɓe ɗen. Ndaare plan maɓɓe on taw. Ɓe wi'i hay gooto, hay gardien ɓe nayi wacca ka nder marché ton. Ɓe heɓa no ɓe wujjira facile. Ɓe heɓa no ɓe jattira jamaa on facile ka marché. Vous voyez? Et aujourd'hui, ce soir, ce que je vais dire à Bala Samoura, sa sikki ko ni risirta a fenay. Mon frère, sanzu. Accu sanza. Nde tampere nde Allah meƴƴi e mon, ɗi tampuɓe, naani harniranto jama on aduna. Ko beppale huɗaade. Narcotrafiquant on, c'est vous. C'est vous qui vendez narcotrafic. Ko onon yeeyata tramadol, onon woni yeeyayɓe doroogu ɓen. Accee tooñugol miskiino ɓe, wonɓe ɗaɓɓugol no wuurira. Alors, mi anndaa ko madame ou c'est mademoiselle, parce que toute une femme qui travaille avec les CNRD, moi je t'appelle mademoiselle. Donc, mademoiselle la gouverneure, faites beaucoup attention pour cette manipulation. Parce que ɓe narkoɓe ɓe jokkuɗaa ɗon, e aray ukkugol ma e tana. Et ce qui me saute dans là-dessus, j'ai suivi cette vidéo, je vois un vieux Peul. Peul qui dit, eh, hara yeeyoɓe ɓen doroogu no nder ton. Kono hara atta min na ɓottere mo o, ko fii ta jama winnu pay ko saare yenni o. Ma min mi jammitanayno, hay on fenay. Ko ɗum fenanto. Honɗum beppanton penaale? On yi'i goɗɗo no yeeya doroogu, bien entendu, ka nder marché, doroogu ko ton yeeyetee. Lanndeeɓe ko honto on doroogu iwri haa o hewti ka nder marché ton. Ay doroogu on naa ka kammu tippori. Doroogu on ko honto naatiri a waari ka nder marché? Accee seeditagol penaale. Ça, c'est quelque chose qui est grave. Mais aujourd'hui, o ƴolon ƴalanjo wi'eteeɗo Bala Samoura, ko ma jamaa on ardina hakkille feetere makko nde. Mais ali on depuis longtemps, c'est un fou. C'est un fou, c'est un faux type. Maintenant, ato mi hollude taw vidéo on, je vais montrer des choses très claires. Très claires. O bandijo ɗo, o hulɓinike e saare Conakry nde. O hulɓinike e penaale makko ɗen. Malgré ɗo yo ɓe immo, ɓe régla ko fewndi Conakry kon, manque de sécurité, argol ƴetta otooje yimɓe hoore penaale, jooni ko argol inna woka ka marchéji doroogu yeeyetee. Ça fait pitié de voir cela. Ça fait pitié de voir cela. Woka ka nder marché, jooni ko ton doroogu wona yeeyde. Vous avez l'image, hein? Partagez au maximum possible. Au maximum possible pour voir ces bandits délinquants qui veulent juste arnaquer les Guinéens, prendre les Guinéens en otage, frapper les Guinéens dans la conscience. Hey, ɓe no yurmi. Hakkunde Allah. Ɓe no yurmi quoi. Ça fait pitié. Vous avez vu cette vidéo que ces bandits-là ont fait, soi-disant. Attendez, j'ai oublié même là où j'ai mis cela. Je l'ai vu dire, hein, voilà, dans les marchés ça fume, dans les marchés ça fume. Qu'est-ce qui fume dans la marché? Donc vous avez peur. Attendez, je vais voir cette vidéo plus vite que possible pour vous donner cette nouvelle. Vous allez voir. Adama, wo ka nder marché wo ko ton doroogu wona fimede. No yurmi ha, no yurmi tawata. A wona e autorité, hara a anndaa ko faalaɗaa. Tellement que hiɓe huɗa, tellement que hiɓe huɗa, ɓe anndaa ko ɓe faala. Wo doroogu on ka nder marché yeeyete. No yurmi ha. Donc, min nata non, ɓe yeeyooɓe ka marché. Voilà. Ɗum ɗo. Voilà, vous venez de conférer avec le gouvernorat, les mairies et les administrateurs de marché. Selon vous, quel constat avez-vous fait au-dessus ? Merci, cher journaliste. Comme vous le constatez depuis Kanko de gite makko e gite doñorgal. Gite ɗen no ƴeewi yaa wiya gite totiiru quoi. Tellement que ko fenaande o woni wolde kanko Bala Samoura, regardez à travers de ses yeux. Il sait même pas quoi dire. Ce bandit-là, qui est mal intentionné, que je connais âme et conscience, qui n'est qu'un fumeur, buveur de l'alcool, coureur de jupons, qui nous disent aujourd'hui, c'est dans les marchés que ça fume. Eh Bala, eh Bala, Bala non, tu es clochard. Franchement, tu es un délinquant. Mais quand un délinquant dit qu'il y a des délinquants dans ce coin, savent que ça va péter. Ah. Près de 10 jours maintenant, une opération de démantèlement des nids de bandits, qu'on appelle des temples, est déclenchée par toutes les forces de police. Mais qui sont les bandits en réalité? Qui sont les bandits en Guinée? C'est toi, le vrai bandit, qui viole chaque fois les filles. Que ça va sortir, il y a des preuves, hein. O wonɗo no yiɗude o mo yahi nanngugol bandi. Kala ko bandi watta o waɗa e ɓuri ɗum. O Bala Samourajo mo yottu. Il est tellement, je sais même pas comment ce clochard là. Kono ko bandijo siga o tun wawata laamagol la Guinée kadi. Wiyata de no laami. Parce que ɓee ɗoo no hulɓini. Regardez, hein. Hay ɗo kadi ɗo fait déjà de très bons résultats. Et Ce matin, la rencontre avec Madame la gouverneure et ses représentants dans les différents marchés est partie d'un constat que cette opération a eu à faire lors de ses mouvements sur le terrain. Le constat est que les marchés qui sont dédiés à des lieux de vente sont aujourd'hui tous transformés en un lieu criminogène. Dans les marchés à Conakry aujourd'hui, c'est No yurmi. Hay nde a heɗagol ɗum, ça fait pitié. C'est pas la peine d'écouter ces bandits pareils là. C'est pour vous dire, onon marɓe taabe ka marché, pour vous rappeler, hiɓe faala taw hibbugol naseele e nder commune de Ratoma on fof, ça déjà j'ai mis alerte. Kono aynano ɓe faalira non yaari, maintenant il veut passer par les marchés. Ɓe ara ɓe hibba naseele e nder marchéji ɗin fof. Dans ces 10 jours derniers, ils vont le faire. Jooni non ko mi toroto kala jooma taabal, partage no la no o vidéo. Kala marɗo taabal ko marché. Ayɗa anndi ko dépense wonɗa ɗaɓɓude na a yeeyowo dorogo. Hiɗa anndi lan anti. Woodi marchéji wonɗi continue de Conakry ɓe 24 heures sur 24, hara narcotrafiquant on ko ton woni. Mi toro ɗo kala marɗo taabal, woni marché Tawya, woni marché Nongo, woni marché Kiroti, woni kala marché wonɗo Conakry. Vous savez, si problème men mini ke leydi la Guinée ndi, woɓɓe sikkay ko fulɓe ɓen tun. Alors a royay haa ɓen sikkuɓe ko fulɓe ɓen woni ayɓe leydi ndi. S'il vous plaît. Allô? Oui. Ah. Voilà, en direct. Ah. Kawmbo. Ah. Ok. Ok, mi nodda. Voilà, mi toro Guinéenɓe ɓen fof à l'ensemble d'être prêts à se mobiliser dans cette message. Janfa ka Mamadi Doumbouya woni en janfaade kan, stratégie makko on, ko ma jentoɗoron men hakkil. Naniron faamu hara na la haine. Hannde mi toro taw kala jooma taabal e nder marchéji ɗin, annduɗo yeeyata drogue. Mi haalani on ko janfa ɓe faala on waɗude. Mi toro on ɗo non, bimbi kala bimbi, e nder ɗe balɗe 10 ɗo, soode boofoɗe 10, bimbi kala so ngari fu so wootere. Si ɓe wowlita fii ɗum ka nder marché ɗon, kala ko Paykun Saare haalani on tawon jento. Sabuna mi haalani on e saa'i, kamɓe CNRD wanaa woncutugol communeji ɗin ɓe faala ko hibbugol naseele. Mais ay mi faami stratégie janfa maɓɓe kam, min ɗi jamo yo fusu boofo e nder commune de Ratoma on fof. Depuis nden ñande o yiyal ɓe nde ɓe nokkita e ñooge ka. Awa hannde hannde ɓe naati ka marchéji. Jooni non pour vous intimider, fii frappugol hakkille mon ɗe hino no ɓe yaranta on. Écoutez attentivement. Hino no ɓe yaranta on. Ko wi'ugol on bon, e y a des narcotrafiquants au marché. Et pourtant, hiɗen anndi narcotrafiquantjo alaa e nder marchéji ɗin. Fiimoowo dorogo alaa e nder marchéji ɗin. Et pourtant encore, parce que kanko Bala Samboura, il veut faire un patrie d'argent. Un patrie d'argent, himo anndi hannde nder ɗi marchéji ɗo ko fulɓe ɓen nanngetee ton. Et il a dit, si 20h00 feƴƴi, kala mo ɓe nanngi, on tigi yahay ka tribunalji. Mais il devait dire d'abord, parce que ko fenaande ko jattugol. Jooni ko jattugol jama on flagrant. Jattugol on, wi'a on he. Jooni anndi ɓe agressi on haa ɓe tawi ɗum no marsata. Jooni kadi ko si on gayni yeyde ka nder marché, o immina bandit flagrant ko jattama. Ɗum no hulɓini he. Billahi wallahi tallahi. Parce que hannde sa golli ka nder marché, 19 heures yoni ma sa'i ka marsinta ɗon. Entre 19 heures et 20 heures, ɗum no wawa ko yitere udditoto on bo. Anndi si ɗum tawi ma ton, haray ɓe dari ka dambugal marché kamɓe pick-upje maɓɓe ɗay, ko yeyɗa ko fof ɓe jaɓa. Mais c'est grave. C'est grave, on sikki he lanni, kono fuɗɗi. Hannde, hannde sa yehi de 18 heures à 19 heures, hay si ɗa mari client ko ya ferme. Sa fermaali ɓe tawi ma nder ton, ɓe jattay kala ko jogiɗa. On anndi jooni ko jattugol flagrant. Jattugol on aɗa ɗon udditi gite. A o, a diskitay tun ɓe namaka ka tribunalji wonɗa yaade. Ka tribunal wonɗa yaade. A yii, a huluno wareede ɗa. A huluno ta nangi. A huluno wata a pii. A huluno wata ɓe lette. Jooni non ka marché ko flagrant. 19 heures si yonii ma, Haray pick-up wal gendarme gaari. Nde ɗa jogiɗa saku maku, hakkunde lande rewɓe goo noddimmi. Ɓe noddimmi ɓe ni Paykun Saare jooni si men yeeya men gayni ko men dadito. Haray men yi'ay pick-up uje ɗum tun men hendo laawol ngol dogugol. Donc, c'est grave. Ɓe waɗi plan no ɓe jattira on ka marchéji très franc. Laaɓi poy. Awa ko Bala Samura woni sombo mum. Hande hande, ɓe yeeyayɓe ka marchéji fop, ayo wona ini. Sina ɗum si siga ɗum wowlama, marché on yo fermo hay si ko balɗe ɗiɗi walla yontere. Ndaaron si ɓe respectata procédure ji ɗin. Kono ay Lagine, on nanata stratégie ji amen ɗin ko men haalanta on kon. So ndo ɓe soofina yo. À chaque moment, ils vont vous frapper. Tawata kay no laaɓi poy. Parce que hande hande, ɗe enen ɗo fof ɗen anndi e nder marchéji Conakry ɗin, dorogu yeeyetaake ton, dorogu fiimetaake ton. Y a un règlement dans tous les marchés. Kono hannde, hannde kanko Bala Samura mo faala mbuuɗi. Ni, himo feeti fen. Kaka marchéji o yaata o ya à partir de 20 heures, kala mo ɓe nangi ton ko yeeyowo dorogu. Et pourtant, vous êtes pas des dealers de drogue. Tan Alpha Condé, eni ka goɗɗo yahi nanga ka galle mum simantiri. Dans sa domicile. Tawi on anndaa fii bandiyaagal, anndaa fii pinka, ɓe nokki pinka, ɓe naɓi ka makko, ɓe yahi ɓe nanngoy mo, ɓe addi ɓe soki. Fof yii ɗum. Alors c'est des pires. Parce que ɓe ɗo men haalanii on, ɓe alaa ballo de, ɓe alaa wallayɗo ɓe, ɓe alaa jonnayɗo ɓe mbuuɗi. Kono hannde ko e hoore population on ɓe wuurata, c'est clair. Parce que population on alaa faamude ko wonaa kon haalaneede. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lanndarude, haray ɗon anndi le 14 de ce mois. Diaspora on, wonirɓe France, Allemagne, Hollande, Portugal, kala ka wontirɗon e nder Europe. Lagine no aanini on ka hunduko, kono aanina on ka nder ɓernde. Ko pulaar non woni ko mi yewti on goy. Ka nder hunduko no aanini on, kono ka nder ɓernde o profondeur aanina on. Changement ensemble. Mi souligne ɗo taw, mi wolana ɓe cadre de RPG. Wonɓe wi'ude ɗo acce taw men fondanani moƴƴa. Les cadres de RPG, arrêtez de jouer de pompam. Mi yii ɗo Damari Dore no waɗa ɗo birdi birdire. Je vais vous dire quelque chose. Aujourd'hui, je sais que plusieurs cadres de RPG Arc-en-Ciel travaillent pour Mamadi Doumbouya. Ko goonga mon non, e miɗo faami problème mon on. Kono hannde, mi soulignanno Bawuri yewtere ñannde goo sikkuɗon ko mi gaño makko. On anndi janfa ko yi'oton ko, ta tagaaɗo gooto wondu e janfotooɗo walla fenoowo. Hannde non, hiɓe arde desudugol plusieurs partis politiques. Ka tawata hannde hannde, Mamadi Doumbouya e Alpha Condé ko photocopie. Ɓe aray ɗo hiɓe jalani hara hiɓe wari. C'est-à-dire ko golle karanko, ko ɗum woni ko Mamadi Doumbouya gollata. Awa hannde Bawuri no anndi ka hoore makko, parti makko on alaa agrément, alaa kaydiiji lanndaaɗi ɗin. Maintenant, pour défendre ça, on yii aduna nde ɗa jafa, nde ɗa jasa gay ka janfa wata luggi. Jooni non ari ka Mori Konde wii, kala on parti mo alaa kaydiiji timmuɗi, ko desudeteeɗo. Hannde non kanko, hay o lanndaaka haala, ko kanko yamiri yo wowlu. Kanko Bawuri, o wiyani hoore makko, wono si partiiji ɗin diminiyaama, haray ko ridicule. Nane penaale. Haray ko ridicule. Ɓe wii ka aduna ma accu Alla waɗa gere ma on gaño ma on ndaara ma. A sikkuno haaju lanni, a sikkuno marsi, awa pan, jooni non naa toonaa gaa. Awa jamaa, ko partiiji nayi pet yaata élection Lagine. Partiiji nayi pet. E ɗin partiiji ɗon non, mi aray kadi haalugol ɗi. Kono ka diminigol parti politique ɗo ko Bawuri ɓe attotoo soofinde. Parce que ko stratégie maɓɓe. Ayi, kamɓe ɓe sikkuno ka vision awa ɓe elbina e Cellou Dalein, ɓe tawi ça ne marchera pas. Impossible. Jooni non, si ɓe itti Bawuri, ɓe itti Pades, ɓe itti Ousmane Kaba, o wiyeteeɗo, ina to buy, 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 ɓe faalaama ɓe elminde. Jooni non Bawuri kanko tigi o yalti hoore makko e bitakuru Vision Guinée. Wo si ɗum ɗo waɗaama, haray ɗum ɗo ridicule e leydi ndi. An taw a haalananooma, hiɗa tawa e ko ridicule fulɓe ɓe. On t'avait bel et bien prévenu. A, ko waɗɗaa kon wanaa muraadu moƴƴuru. Jooni non ɓen ɓe yawnoɗaa kellanɗaa, sikkuɗaa ko yimɓe ma, ha, ko ɓen beebinta ma. Hara non meɗen ndaara o. Et dans ce sens, meɗen heɗiti ɓe wi'i, Sofer no ka walan, Alla no ka tournant. Mo kala e miijo mum e faale mum. Kono haa si juutii laaɓay. Si juutii laaɓay nder to. Haray ko ɗum Mori Konde holli wo kala parti mo alaa kaydiiji timmuɗi, on parti ɗon ko fitteteeɗo, o tawetaake électionji ɗin. That stratégie machiavélique que Bah Oury avait composée pour détracter UFDG, maintenant ça revient dans ses genoux. À bon entendeur, salut. Mais je rappelle un cas, parce qu'il y a des Guinéens malhonnêtes, Bah Oury c'est un malhonnête. Il va venir vous dire, ah maintenant, et on doit soutenir l'UFDG. Mais gare à la personne qui va faire cette management. Tu vas nous trouver. Et tu vas nous dire, voilà de quelle raison que tu nous parles. Alors, hannde, ɗo na ka hannde na mi ŋaali, parce que ŋaalanno mo, wi'uɗon mo de un, ɓe waɗata mo premier ministre. C'est impossible. Il peut pas être un premier ministre. Hannde, hannde no, o yi'i ko fokkiti ton, ah, Bah Oury ittete woni nani. Eyno jamma. Na mi windi de, ko ko winda, kanko neli yo windane. O wi'i, wo Colonel Mamadi Doumbouya doit éviter, bien entendu, fii desuɗugol partiji ɗin fow, hara ɗi alaa kaydi ɗin. Ano an ɗandi alaa kaydiji landaaɗi ɗin. Hannde, hannde, en ndaari e yi'o Eli Kamano, kañum kadi heɓi wo siège parti, wala hay agrément. No hulɓini ha ka leydi men, mais c'est quelque chose qui fait rire. Tawata hannde ko ay leader parti on ko Facebook ɗo, ɗo, ah, voilà mon siège, voilà mon parti, voilà, voilà. Mais tout ça, ça ne nous intéresse pas, c'est juste un rappel à l'ordre que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Awa hannde, hannde, Bah Oury ko jafunoo kon lebbi 10 ɗi fof no artande mo. Parce que si ɓe yimo ɗo awa parti makko on alaa agrément, alaa kaydi. Ah, voilà, et voilà, voilà. C'est terminé. C'est bien. C'est bien. Là-bas, c'est une bonne rédaction qui va passer. Alors, Bah Oury a compris déjà, il va pas participer aux élections. Ah, Lansana Fouyanté aussi va pas participer. Donc, les gens qui pensaient qu'ils vont éliminer Cellou Dalein, maintenant, les balles se trouvent dans leur camp pour être éliminées. Sans aller aux élections. Alors, ko ɗon non nanon tan ɓe wiya, on soutient les manifestations de FNDC. Alors, gars, un imbécile qui a attaqué le FNDC, qui va revenir encore nous dire, on soutient, on soutient. Alors, les diasporas de l'Europe, qui me suit ce soir, à côté de l'Europe, la weltani taw kala diasporajo. Parce que sa nani ko wiyetee kon diaspora, ko neɗɗo wakkiliiɗo e wuurugol e leydi jananiri, e ko satti wo hara himo wakkili. Siɓɓe, haa hannde o nanaali miɗo yawitoo fii aventurierjo. Parce que sa waɗi aventure e leyɗe ɗiɗi, ɗe tawata ɗen, ɗen leyɗe ɗon, ko honɗum sattanta ma? Yaha e leydi ka nantondirta e goɗɗo. Yaha e leydi ko tawata musiɗɗo ma on fof ko ɗuurotooɗo ma. Yaha e leydi tawata on walloowo ma no ƴettu ma gaño. Sa yahi e ndin leydi a resisi, anndu ka ɓiɗɗo gorko. Haray ɗan mari barki neene ma. Chers Guinéens, chers compatriotes, diaspora de l'Europe. La weltani yo, kono ɗo kadi en memminoray no memminorno ɗon non tan Alpha Condé. Ta gooto yawito ko jokki ko. Parce que kala ñande sikkuɗaa a jokkaa hay fuy, anndu nde ñande hay fuy jokkaama. Kala ko jokkuɗaa tawɗaa ko a meere, ça ne change rien, sauf que tu ne fais rien. Alors, le diaspora de l'Europe, l'ensemble de mon appel, je sais que vous me regardez partout dans ce monde. Le 14 août, ko haaju accitete haaju nange. Le 14 août, haray FNDC on no nodditi on Bruxelles. Ɓe wi beaucoup de personnes, beaucoup de monde. So nootike on appel, on sikkay haray ko fus. Wanaa fus de. Haray ɓen tori jamaa on nootagol e ndun noddaandu manifestation. So nootike ɗon, jamaa on, insha Allahu, yalta, winda ka placardji, mediaji annalla ɗi foppu noototo nden ñande ɗon. Nodde, noote, aduna on filmane, wi'on départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Haray non menen telen Dakar ɗo ka tawata kala ka Paykun Saare waɗi hito. Jamaa on noototo haa waawa cula. Ay min fii ɗo on, ɗo Dakar on ɗo ko enen laami. Haray Dakar, jamaa on ɓen ndaarude, en lansi agrément on, en lansi demande on. Haray jamaa on taw no holla. Dakar ɗo déjà ino flèche on, menen sama kala ala, andi ɓe wi'i, nde ɗa memmina gere a fuɗɗoray ka suudu ma. Ka wonɗaa ɗo. Nambara ɓaleejo nde ɗa fuɗɗoo mo. Inno awa ko min woni yeeso, nanngaɗo ɓaawo o ko mi yeeso. Ko min wi'i en beebondiray moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa. Haray telen Dakar. Ay ɗon anndi no woowiri non. Na fii no sanzi walla no waylitii. Ɗo ko enen jogitii ɗo kadi Marseille. Haray holluɗen le 27 août 2022, à la place de l'Obélisque. Mars doy e ɓittaare alaa nder ton. Haray non taw. Ɗo haa ɓe, hay ɓe Gambi ɓen no nodda hewtugol ɗo. Ɓe wonirɓe e honno wiyetee Casamance to, ko yo ɓe hewtu. Wonɓe ka intérieur ko yo hewtu. Kala pullo tawɗo no sattini e kala africainjo tawɗo ko pullo Fuuta wona ɓittineede kon e nder Lagine. No ɓittini mo. Nden ñande men noddete, nootoɗaa, ara. Tawa kadi ko no faaliraɗaa non. Haray Guinéen à l'ensemble. Je vous demande, ɗan anndi non, he, haaju no fokkiti. Dumbuya men jiiɓete. Billahi, wallahi, tallahi, tu seras mélangé. Et tu seras paniqué, on va te taper. Donc, Guinéen ɓe wonɓe ɓen Sénégal ɗo, à l'ensemble. Sa nanu ɓe no jooɗo wola fii communauté nationale et internationale. Ko enen jooɗi croiser bras. À l'ensemble, je vous appelle de répondre dans cette manifestation. Kadi non, je rappelle ici les businessmen. Kala sikkuɗo waɗay ɗo dolokke ya goɗɗo ko fenaande. Cette fois-ci, cette manifestation qui vont venir. Kala annduɗo wata waɗde dolokke okkitira, gooto watta ɗo dolokke yeeya. D'abord, parce qu'il y a des hommes profiteurs. Je rappelle, dans notre marche, il n'y aura aucun business. Parce que cette fois-ci, les manifestations qu'on avait organisées, il y avait des hommes profiteurs. Il y avait des hommes profiteurs qui avaient profité sur ce peuple qui n'a pas d'argent, de ce peuple qui était en aventure. Kala sikkuɗo waɗay ɗo dolokke yeyta fenay. Marsata, ça sera boycotté. Tout un bon volonté, tout un bon volonté, je rappelle ici en direct, tout un bon volonté qui avait cet esprit de créer des t-shirts et revendre, tu sais que tu vas nous foutre la paix et tu ne fais pas partie de notre mouvement. Alors, je demande l'ensemble des Guinéens à Dakar de ne pas acheter aucun t-shirt, aucun t-shirt. Chaque Guinéen peut avoir un t-shirt gratuit. Gratuit. E nder ɗum ɗon, hay mbuuɗi ko yeeya ton kon alaa e caisse ko natta. C'était bandit mouvement clan mafieux qui prend cette somme d'argent. Hara kadi fosi rien absolument ko beppale. Kala faalaaɗo t-shirt moƴƴinanay hoore mum, maa ɗum wattoɗaa haa moƴƴa ara. Ko ɗum men lanndi ma. Kala sikkuɗo en profitay ɗo e t-shirt goɗɗo ina, ah, c'est pour le mouvement de FNDC ko beppale. Ou bien pour soutenir quelqu'un. Quand on met un soutien sur place, les imbéciles ne soutiennent pas. Mais quant à eux, de fabriquer des t-shirts, revendre les gens, ça ne marchera pas. À partir de maintenant, la nouvelle génération, personne ne peut nous manipuler. Et restez connectés sur notre page. Toute information importante sera délivrée sur ma page et tout le monde va écouter. Et cette marche sera dans l'histoire. Inch'Allah, d'ici novembre, d'ici le 19 novembre, haray en paakini Mamadi Doumbouya. Yes. Haray en paakini mo haa o nantondiri. Hannde, woɓɓe ko Keur Massar iwata, yoɓa taxi, woɓɓe ƴetta car. Ara ɓen naɗa yeyde ɓen t-shirt. Pour quelle raison? A wata ƴettude t-shirt o kaɓe. I, goɗɗo iwa Keur Massar, woɓɓe iwa Diamniadio, woɓɓe iwa partout. Nana ka, nana ɗo, ah, meɗen yeyde ɗo t-shirt ji. Alors, ça ne marchera pas cette fois-ci. D'abord, je mets alerte. Kala sikkuɗo ɗum on tigi fenay. C'est compris, le message est bien passé. Hannde kadi gooto noddata ɗo goɗɗo lanndo mo mbuuɗi. C'est combat qu'on doit mettre sur place. C'est un combat patriotisme. Un combat honnête et correct. Donc, toute une personne qui met dans sa tête, ah, mais nani manifestation FNDC, ah, jooni meɗen faala créegol t-shirt ji men yeyta. Kala waɗɗo ɗum, l'autorité va l'interpeller. L'autorité va interpeller la personne et tu vas dire qui t'a donné l'autorisation de vendre des t-shirts. Donc, je rappelle à mes auditeurs, Toute une personne qui en pensera cela, c'est faux. T-shirtji aray okkitirteeɗi cadeau. Haray gooto sotta. On va mettre ça en place. Hay si ko min mi waɗay budget on, mi yoɓay. Mi moƴƴina t-shirtji okkitirteeɗi. Plus que 1000 t-shirt. Cadeau! Clair! T-shirt cadeau. Guinéenɓe ɓe heɓay ɓen bon volontéɓe. Kono onon ko sakku événement. Ha, no woodi en profitotooɓe. Ha, menen ɗo men heɓi, inchallah. Alors moi je dis, je vais mettre 1000 t-shirts sur place, des t-shirts cadeau, gratuit. Gratuit sur table. T-shirt cadeau. Gooto okkitirta, gooto yeyata ɗo t-shirt. À bon entendeur salut, haray le 27. Le 27 de ce mois, Y'en a marre et la collaboration guinéenne vont mettre une manifestation très claire à Dakar pour demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Alors, le 14 de ce mois, à côté de Bruxelles, je demande tout un chacun, tout un Guinéen, yo immo wakkilo hewta Bruxelles manifesto. Si ɗum gasi le 17 de ce mois, hara ɗon anndi Conakry gauche à droite, ko ɗum ɓe ƴetta nord au sud, de l'ouest, de tantantan, haray mo kala ko yo immo wakkilo e nder Conakry yaltugol manifesto massivement. Massivement. Haray musiɓɓe, Lagine men neɓi on haalande wanaa goudron woni ton, ko béton. Jama on ɓawto ko addani en image ji tawayɗi. Dansa Kourouma fewndo ɗo ni ka wonɗen ɗo ni, himo hibbude béton haa ka makko. Haa ka domicile makko. Dansa Kourouma. Ndaare ɗo haaju jama, ko ɗum Lagine, siwa marsu, siwa marsude, siwa marsude. Dansa Kourouma hannde, eno programme makko. Ndaare ɗo jama. On yii ko béton. Na goudron de ko béton. Ciment, hino. On yii ciment. Hakkunde ma e Allah, jama. Ɗum ɗo no golle leydi. Hey. Ko ɓe bu ciment wa daaluwal. Ciment heyno jama, hey. Ɗo non ko yahgol ka Dansa Kourouma ni. E hino. Regardez bien. Voilà. On yii. Ndaare. Ko ni gouvernement gollirta leydi. Ko ni leydi gollirte. C'est comme ça on doit travailler dans un pays. Mais je vous montre seulement aujourd'hui. Dansa Kourouma yahi wujji jamɗe e ciment. Himo arde o waɗa béton haa ka nder suudu makko. Haa ka nder suudu makko. D'abord, je rappelle, Dansa Kourouma yo anndu o alaano suudu. D'abord, je rappelle, Dansa Kourouma n'avait aucune maison. Ko o woni ɗon nini ni ko domaine de l'État. Je rappelle, hay moƴƴinɗaa ɗon haa waɗɗaa honɗum tigi de. Si autorité njano ari, wowloowo goonga men hettay. D'abord, si a faala, a waɗay daleeta haa ka nder cour. Je rappelle aux Guinéens. Billahi, wallahi, tallahi. No liɓirɗon ni ndu suudu Cellou Dalein. Notez, hein. Notez moƴƴa, nanon kadi. Ko Paykun Saare haali goy. J'ai bel et bien dit, mi wi'i. Kala annduɗo darni fewndo ɗo, woni Dansa Kourouma, woni Mori Konde, woni qui ce soit. D'ici le mois de novembre, si Doumbouya soofinaama, fop jaɓitete. Fop jattete, hette. Mi anndaa si no henani on. Ça soit clair pour vous. Si ɗon faala kisa, darne kono ɗon anndu na onon jeyi de. Si on faala to an holla e ɓiɓɓe mon cuuɗi mon. Parce que wallahi billahi tallahi, ça va être des maisons publiques. No anndirɗon non, on liɓi suudu Cellou Dalein ndun e hoore fenaande. Ko tawata ko illégal, fop no reeni. Yo on anndutu, so on darni, si ɗon faala on goudron no yaa nder ton, on waalata nder ton. Kassory Fofana hannde o alaa waalde ka makko, ka maison centrale o woni. Alors je te rappelle, Dansa Kourouma, ne te fatigue pas. Parce que cette maison, ça va pas t'appartenir. Men hettay. Peuple guinéen on hettay. Hakkunde en e Allah. Si a faala non, wujju moƴƴa, waɗa ko faalaɗaa, kono ko min haalan ma, ko e nder lebbi tati. Haray men hetti. Ayyay non. Nini non ko yaray ɗa jala ka jooɗiɗaa ɗon. Kono, laaɓante poy men hettay. Kala darnuɗo fewndo ɗo, hay Usmaani Gaawal, ko o anndunoo ɗon, Ñande o yaayno ka palais, o halfingay oto ngal o jogitingal, o ƴetti taxi moto, hari hay ka o waala wala. So dardi e nder Conakry, yo andu, ñande autorité keso ari o hettoto. C'est clair. C'est clair et net. Kala anduɗo, fewndo ɗo ni, parce que so yii kamɓe CNRD on ɓe jaɓaali déclarugol ko ɓe jeyi kon, ko parce que ɓe andi fus ɓe alaa sina penal. Fus ko bandiiji narcotrafiquant tawnooɗi fus alaa. Kala e mon darnuɗo walla soodi oto wa. D'abord, aroowo ƴettugol laamu ngun taw pour la première fois, la personne va vous dire de répondre, d'envoyer tous les voitures de fonction de l'État. Addon ɗen ɗon, jooni non otooje ɗe marɗon ɗen, privé, ko ɗen taw men yahata men jaɓa. Hee, on anndaa e fuu. Kala plaque, nouvelle plaque. Annduɗo no jogiti Lagine nouvelle plaque. Jogito kaydiiji oto ma on. Min haalan ma, parce que je vous rappelle, hay sa waɗi oto ma on plaque personnelle, a adday kaydiiji ɗi yaltinirɗaa ngal ko port. Ko holli kon ko an jeyi ngal. Walla adda kaydiiji ko tawata ko an soodi ngal. Ɗon sikkude ko on bandi. Hay sasiiji oto sakkitiɗen naatugol Lagine fof la jogiti. Tous ces voitures là, j'ai leur châssis. Ko wawɗon ko sansugol carte grise, kono o wawata sansugol châssis oto wal ngal. O wawata sansude numéro oto wal ngal. Toute une personne qui va acheter une voiture de l'État, ou bien qui ce soit qui pense que tu vas changer les plaques de VA, mettre une plaque personnelle, sa andi ɗo woni ɓiɗɗo ma, woni siɗɗo ma. Hay fottuɗen e hoore laawol, men daroto direct, men darna ma, men lanndo ma kaydi jowtowal ngal. Nden a fena, men yaltinana ma preuve ji laaɓuɗi tata a wata yadde e maggal. Et puis kala ka galle mo woni fof hettoto, on adda justification claire ko honno heɓirɗon nden galle. Yo laaɓan on poy, Lagine. Règlement de compte on fuɗɗoto woni. Continue non, ça va continuer. Parce que ça va être clair. Son sikki, fewndo ɗo, tout va bien. Ah, ça va aller comme vous pensez. Ça viendra. Aray jama, CNRD on dey wullitike Usmaani Gaawal no wujji ɓe mbuuɗi. Wallahi kaalisi buy non. Aray non fewndo ɗo, ɗon andi Mori Konde addi unité keso ka département Usmaani Gaawal. Aray non, ɓe holli Usmaani Gaawal ko ma ɗaɓɓita mbuuɗi ɗin. Haray non e nder ngurnguru on no yahude. Buy humpitike fii muuɗum, buy kadi andi, a, kaalisi on no ƴetteede de. Haray non ka département makko hanki mi soulignuno, kanko Usmaani Gaawal, jama on no yoɓi mo 2 milliards. Chaque Guinéen fayda jogitiiɓe, soi-disant, cuuɗi ka, honno wiyetee, ka domaine de l'État, hino yoɓi mo mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi non hino nde o gerdi ɗi. Usmaani Gaawal fewndo ɗo ni, himo soodi kaŋŋe, himo yaltinde. Mamadi Dumbuya non, wanaa min o naniri de, aru haa tawi mo. A anndi, problème Usmaani Gaawal on, o waawataa sekko makko kon. Ko ay wadduɗa Usmaani Gaawal affaire, anndu affaire on ko bonoowo. Parce que hunduko on, il peut pas garder de secret. Ko payku manin ka on dénonci mo. Na ay pullo Fuuta de, parce que o sikkuno ko fulɓe ɓe woni ayɓe makko ɓen. He, adamma. Alors, kun payku yahi ka bureau Idi Amin, parce que buy annda ko honɗum woni entre Mamadi Doumbouya et Idi Amin. Mais aujourd'hui, ce soir, je vais le dire. Onon ɗo fof ɗon anndi ko Idi Amin roni Nene Doumbouya. Vous le savez déjà. Vous étiez au courant. Awa piiji buy no nder ton, ko tawta jama on annda, ɗi yaltiray seeɗa seeɗa. Ɗi yaltiray seeɗa seeɗa. Onon ɗo fof ɗon anndi Nene, Baben Doumbouya wuuraka. Kono Idi Amin, pour taper l'esprit de Doumbouya, il a passé par sa mère. Nene Doumbouya anndi alaa WhatsApp. Déjà ta ko kankan taw Idi Amin naɓi goɗɗo, naɓi yimɓe de, fii yo menace Nene Doumbouya. Ɓe dogini ɓe ton, ɓe wi pour sauver son honneur, ko yo Idi Amin ronu Nene Doumbouya. Et depuis ce cas, hande o nani Doumbouya no yewtida e Idi Amin ko boni, hari Doumbouya ina Idi Amin naatata ka nder salle VIP makko. Hari o yi'ay Idi Amin furka. Kono depuis ɗum ɗon waɗi, mo ombi hunduko Doumbouya kon. So ndaari jooni, dans plusieurs missions militaires, dans plusieurs camps, on ndaaray tawon Idi Amin e Mamadi Doumbouya no wondi. Donc, c'est dans ce sens. Idi Amin a passé par des vitesses supérieures, par des marabouts. O ndaari ɗon haa o tawi ko Nene Doumbouya waawata ronugol. Ɗa waawi non dartaade ben ma. Jooni ko ɗum fewndi ka nder palais to. Kono si mi haalani on o palais no jiiɓi. Tuma tawi non ko bandiiji ɗiɗi, ko baaba e ɓiɗɗo, oya ko ministre de la défense, oya ko kanko laamu, Mamadi Doumbouya. C'est tellement grave, hein? C'est tellement grave. Depuis quand j'ai vu ça, min ni non no hulɓini. No hulɓini vrai, vrai. Ko tawata hannde ka nder palais, ko Idi Amin o roni Nene Doumbouya. Ɓee ɗoo ɗiɗo non, hiɓe haɓɓitii, ɓe ƴetta e laamu Lagine ngun en otage. Dans aucune chance. Donc, yo jamaa on faamu, Idi Amin ko bandiijo hulɓiniiɗo. Hannde so ƴetti, Kiev noddaali haa hannde Mamadi, honno wiyetee, Idi Amin. E ministre ɓe buy Alpha Condé wano Ibrahima Condé. Ɓee ɗoo fof noddaaka, ɓee ɗoo ɓe fof ko détournuɓe bien de l'État. Ɓe fappu maɓɓe. Idi Amin e honno wiyetee Ibrahima Condé, plusieurs ko détournuɓe bien de l'État. Kono haa hannde Kiev convokaali ɓe. On anndi ko sariya senngoojo woni nder ton. Kono e nder ɗum ɗon kadi, e lanndito on ɗoo, on nanayno meɗen yewta fii inneteeɗo on commandant Faxe. Jamaa ka nder armée ton no jiiɓondiri, moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa. Ka nder armée, commandant Faxe risque d'avoir un attentat d'assassinat. Et il y a beaucoup de personnes qui m'ont dit, commandant Faxe, actuellement, il est écarté de CNRD. Hiɗon anndi mo ka? On anndi kala ka Doumbouya yahayno, ko kanko wonno proche, kanko wonno ka bras droit Mamadi Doumbouya. Kono Idi Amin faltindiri nder ton haa hannde, o tawaaka nder ton. Kanko commandant Faxe. On anndi toujours ko wiyetee kon coup d'État, il y aura toujours de trahison. Jooni non kanko commandant Faxe, ɓe fuɗɗike mo écartude, comme je l'avais dit, hannde kanko Bala Samoura ko obligatoire. Si ɓe waɗii mo e mission ko yo waɗu walla mo anndi ko limogé de wapi. Kala ka ɓe waɗi mo, si o jaɓaali, ko ber ko wowletee ittee ko ngara ɓe ittii mo. Jooni non hino mo ɗon, ɓe nelay mo, o susta inude o yaata. Ɓe wowlanay mo, o susta igol o watta. Et aujourd'hui, on a écarté commandant Faxe. Hannde ko hombo lutti? Écartaaka ko Coulibaly. Parce que on kadi ko la'ifuujo wano makko. Commandant Faxe a compris, mais ce que je vais te dire, mon frère, avant que ça soit trop tard, l'armée guinéenne n'est pas honnête. Armée guinéenne ɓe mari stratégie gooto ɓurɗo kaanude stratégie ji ɗin. On alday ɗo yo on waɗu goɗɗum haa gayno. On faami ne? So on aldi waɗugol, goɗɗo sorto yaha haalana goɗɗo inna, "Ah, en aldi en waɗay." Vous voyez? Alors, commandant Faxe, je sais que dans plusieurs tentatives, tu fais partie. Et maintenant, on cherche à te tabasser. Je vois que tu oses, mais tu n'as pas de soutien. Les gens qui vont t'aider pour taper Doumbouya, c'est trop tard. Parce que sa nanuno, hara on jaɓaano, commandant Ali ƴetta en otage, a heɓataano ɗum ɗo. Kono ay tun hiɗon sikkude. Kono, je comprends. Vous êtes tous drogués. Quand tu es drogué, tu ne te contrôles pas. Donc, la drogue vous trompe. Hannde lan faalaa yo on waɗu frappe conscience. Commandant Faxe, première erreur ma on, première erreur ma on, ko ko jaɓuɗaa ɗon ɓe kidnappi Ali. On sikkuno, quant à vous, quand Ali va disparaître, donc vous avez toutes les puissances. Alors, Mamadi Doumbouya n'a jamais compté sur toi. Il y avait beaucoup de personnes, beaucoup, qui avaient dit d'aller au bout des buts pour liquider Mamadi Doumbouya. Vous avez refusé catégoriquement. Vous avez pris des défenses en tuant des innocents pour défendre Mamadi Doumbouya. Alors maintenant, ils vont essayer de t'écarter. Et les jours que tu vas faire la résistance, ils vont te taper. Ɓe accusama ma kadi, an tigi jooɗoɗaa regretta. Ils vont te faire comme colonel Mamadou Alpha Barry. Ils vont te faire comme commandant AOB. Tu vas le voir. Ça viendra. Aray, ko règlement de compte. Ɗo non ko ɓuri ma moƴƴande, Ka annduɗaa ɗo Ali waɗaama porté disparu. Si tawi ɗa anndi tu as des éléments sûrs. Tu as des éléments sûrs. Mo attotoɗaa on nanngude ko Bala Samoura. Quant à eux, quand tu attrapes Bala Samoura, tu attrapes Amara Camara, luttuɓe ɓen ɗa fof ɓe dogay. Personne n'est là-bas. Sa nanngi ɓe ɗo en otage, moins de 2 heures de temps, Mamadi Doumbouya va dire que j'ai démissionné. Billahi wallahi tallahi. Sa waɗaali non, jooɗoɗaa heɗoɗaa ko ɓe watta ma kon. D'ailleurs, j'avais mis mon frère alerte à la base militaire. Hannde, hannde, mo reeni ko woni kon sibisugol. Mo reeni, parce qu'il y a une accusation qui viendra tout de suite. Parce que hannde ɓe planifie pour finir avec certains colonels dans l'armée. Ɓe wowla ɓe inna, ah, ko ɓen ɗon ɓe jonni salaire militaire ɓe ɓen. Et quant aux militaires, quand ils n'arrivent pas à recevoir leur salaire, vous allez voir qu'est-ce qui va passer. E hannde, hannde, kala jogitiiɗo unité, ko yo waɗan hoore mum rabatema. Hannde alaa ka maaro woni tipporde naata e camp. Kala wonɗo e chef camp, ko kanko anndi ko honto rewrata haa yoɓa élément ɓe makko ɓen. Et chaque bâtard, 1000 personnes. Chaque fin de mois, il faut qu'il paye. On faami ne? Donc, ko huunde wonde clair, wonde feƴƴude ka leydi meɗen, ko tawata fewndo ɗo, hino satti. Siɓɓe an, wonɓe lan ndaarude, ko anndingol jamaa leydi ndin, satteendi no fokkutude kadi moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. Jooni non, crise nationale wonɗo on arde, naa ka fulɓe tun walla ka maninka tun walla ka forestier tun. Haray no ɗon anndi, ɗi bandiiji ɗo, yeeyay ɓen doroogu. Ay nde ñande mi haalan ɗon ɓe meeɗa nanngude yeeyowo doroogu e nder la Guinée. Wallahi billahi talla yeeyoɓe ɓen doroogu ka Mamadi Doumbouya ñallata. Ko ton ɓe waalata. Woɓɓe yaltii ɗon wo e DG. Hakkunde en e Allah, les vrais narcotrafiquants, ils passent toute la nuit à partir de 22 heures jusqu'à 3 heures du matin au palais Mohamed V. Ɓe waɗay Mamadi Doumbouya compte rendu wa golloowo ma hakkunde en e Allah. Je te dis, hein, mais les Guinéens n'arrivent pas à comprendre cela. No woodi hannde ɓe wedduɓe Mamadi Doumbouya, des narcotrafiquants qui n'ont pas d'accord avec Bala Samoura. Parce que hari ɓe rabota e Bala Samoura, ɓe rabota kadi e Mamadi Doumbouya. Et je vous rappelle, je vous rappelle, tous les narcotrafiquants est connecté au palais. Ɓe jogiti numéro ji Doumbouya. Ɓe, si waɗi pa ko Doumbouya ɓe noddata. Allo Doumbouya, awa kaari waɗi lan ɗum ɗo. Doumbouya immina ɗon unité aranayɗo ɓe direct sur place. C'est des serviteurs de Doumbouya. Jooni non ko honno heɓi problème? On anndi expert ɓe no adda la Guinée ni, des experts américains. Annduɓe wuy, la Guinée ko narcotrafiquant clair. Parce que nde ñande on nanno onon ɗo fow, ko o bandijo inconscient wiyeteeɗo o ministre de la justice, comment il appelle, ce bandit-là, comment il s'appelle, ce délinquant qui s'appelle Jooma Ndureedu, haa yiwɗaa mo, aujourd'hui il est enceinte de la haine. Il est enceinte, reedujo tanaaji on, Charles White. Charles White, a nini sa Charles White, il est enceinte quoi. O reedi no tana quoi, tu vois. Hannde nini sa yi reedu Charles White ndun, a wi'ay mo 7 mois walla mo 9 mois, il est enceinte, hein. Charles White, il est enceinte. Vous voyez pas cela? Il est enceinte. Kanko e Ngoma fof Mamadi Doumbouya no waɗi ɓe ni enceinte. Vous voyez? Leur ventre est comme ça. Donc, on nana nde ñande mo bolke balkenno. Wo soi-disant la Guinée est devenue une tournante de drogue. Et tout le monde connaît que la Guinée est une tournante de drogue. C'est pour cela, aujourd'hui, je respecte mes vidéos. Parce que tout ce que je dis dans ces vidéos, même l'État souligne dedans. Parce qu'ils savent que c'est une réalité. Donc, kanko Charles White, o nani ko holli ɗon ko. Jooni non narcotrafiquant ɓe ɓen, kanko Charles White mo anndi ɓe. Kono ay expert ɓe américain ɓe ɓen no ka nder leydi ton. Hannde, hannde, alaa ka ɓe rewra, ɓe fallindira, sinaa yo ɓe wi'u jamaa on, ah, et voilà, c'est au marché que ça fume. Alors le 17, ça va fumer au public. Ça va fumer. Min ko ɓuri lan yurmude kon fof, koko Bala Samoura wi kon wo ko marché, kaka marché ɓe ƴettata cocaïne. Ɓe no sikkude, kono ɓe heɓirta non cocaïne, awa population on kadi ko non heɓirta. Est-ce que Bala, ɓe non ay na a sooday? A anndaa cocaïne ko jelu yeeyetee. Aɗa anndi gramme cocaïne ko jelu? Moi, je pense que tu ne connais pas. Si mi nani on ina wo yeeyoɓe ɓen ka marché, wo ko ton ɓe ƴettata cocaïne ka nder marché. Mais pour quelle raison? Pour quelle raison prendre de cocaïne en vendant au marché? Est-ce que cocaïne ko fii yeeyoowo e marché? Alors, mi haalani on o comprimé ko ɓe jatti fewndo ɗoo ni, tramadol, ko ɗum woni plusieurs gendarmes en train de prendre. Mi haalanan ɗoo ko on yi'aali. Hecci hanki ka rond-point Bambeto, lan salmina bosan on addi Kubiya. Ka rond-point Bambeto. Ɗon anndi ko no gendarme jo waɗi? Je vais vous dire, hein. Je vais vous dire. Pick-up wa sortie d'usine. Himo ƴetti tramadol a mo suli, chauffeur jo on. O ƴetti pick-up wa ngal, o wari o ƴawni ngal ɗon e kaaƴi. O tappi carter on. Ko e darinooɓe ɓen lanndi, est-ce que ngal oto alaa na murtungal? Oto an ngal yiltitori ɓaawo haa ka tumbere rond-point ngal dari. O yewtere tuwaari yawgol ka ɗuma ɗon, turnugol yawgol ngol kooloma. Ko ɗon ari o ƴawni oto an ngal, wansan o lanci carter on. Boîte oto on frein, tawi yaata yeeso, yaata ɓaawo. Tellement que himo suli. Anndi o comprimé ko ɓe ƴettata, weddintinnay. Ko ɗum heɓi ɓe. Ni, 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 kala gendarme mo yi'uɗaa no weela. Hiɓe fiimi haa hiɓe yari haa. Hakkil zéro. Donc, haray ko anndintingol on. Ɓe innuno Mamadi Doumbouya yo aro juula ka juulirde Bambeto. O wi'i kanko ko Dabondi o arata. Kono ko yi'oton kon, Mamadi aujourd'hui, il essaie de faire campagne aux côtés de la mosquée. Hannde ɓe wi'i wo ko mineur yalti manifesti. Kono c'est des mêmes mineurs que Mamadi Doumbouya en train de donner de l'argent pour que ɓe acclame mo, ɓe kellana mo. Dans ces vidéos que vous allez voir. Ndaaree ɗoo nani, regardez bien. Ndaaree ɗoo nani, regardez. Dans la mosquée, Mamadi Doumbouya dit d'abord c'est des mineurs qui ont sorti pour se manifester. E nder o vidéo, mi aroya yaltinoygol hay ka ɓe woni jonnude mbuuɗi ka nder juulirde. Ɓen ɗon yalti, protocole makko on a donné de l'argent aux jeunes des quartiers de Dabondi. Fii yo ɓe yaltu, ɓe tindinde ɓe kadi ko ɓe woola. Mais hannde, ça fait rire. Parce que Mamadi Doumbouya, tu te crois pas, toi. Tu n'es qu'un menteur, un profiteur. Alors je te demande, Mamadi Doumbouya, si tu es un homme, tu sais que tu es populiste. Organise meeting ndaara ko feƴƴata kon. Tu sais qu'aujourd'hui, vous payez de l'argent. Vous donnez de l'argent pour que les gens applaudissent. Fii yo jamaa on kella ɓe, ko mbuuɗi ɓe woni yoɓude. Ils payent d'argent. Mamadi, aujourd'hui, tu ne peux pas faire un meeting national tawata 100 personnes yaltay. Le temps d'Alpha Condé, à côté de Mamou, il a payé de l'argent, tout le monde a vu. Et aujourd'hui, Mamadi Doumbouya ne peut pas appeler un meeting. Et à partir de là, dans notre capitale guinéenne, kala ka Mamadi Doumbouya noddi meeting, ça sera boycotté. À partir de ce jour, à partir de maintenant, je dis, hein, je m'adresse à Mamadi Doumbouya et son CNRD. Je dis à partir d'aujourd'hui, kala ka waɗɗa meeting, cette meeting sera boycottée nationalement. Et à partir de là, tu ne peux plus en profiter sur cette peuple qui est victime de toi. Bien entendu, hier, il était dans la mosquée de Dabondi. Il n'a même pas pu parler parce qu'il a compris cette peuple ne le soutient pas. Il y a des femmes qu'il a vu passer qui n'ont pas applaudi. Hiɓe ndaara mo haa woɓɓe no faalaa tuttude mo. Je vous dis, hein, mais ça va venir, vous allez voir. Il y a une fille, o wuufi hunduko makko kon tuuta e tef o tutti. Mais les images n'ont pas fait sortir. Ça va venir, les images en train de passer dans plusieurs plateformes. Mais ce que je vais vous demander, chers Guinéens, chers compatriotes qui me suivent en direct. Hannde, ko mi wi'ata on, on fow mo, on fop mo, surtout les femmes de la Guinée, wonee mobilisés le 17. Tawata nde kadi rewɓe ɓe la Guinée, ko mi toroto on, ko mi toroto on fow mo. E nder mobilisation mo fokkitoto on, ko yo rew rewete ɓen fop, hara kala ka feƴƴirɗon aduna on ƴetta image holluɗo Mamadi Doumbouya est humilié. Parce qu'il a trahi le peuple. Kala kadi annduɗo ɓiɗɗo mum waraama de 2015 à 2022, anndutu ko Mamadi Doumbouya wari mo. Je vous dis, hein, et aujourd'hui, Mamadi Doumbouya ne peut pas ouvrir ses yeux, dire aux Guinéens quelque chose. Hay fus, parce que hannde hay fus alaa ko wonanay, hara goɗɗo no hooli. Hay fus. Mamadi Doumbouya de, c'est un menteur. Kala kadi wonɗon wi'ude Mamadi Doumbouya anndaa ko woni kon feƴƴude, on tigi fenanay on woni. Il est au courant de tout ce qui passe. Il est au courant. Ka nder bureau makko, je dis, dans son bureau, il y a un écran plat. Tout ce qui passe à Conakry, il voit là-bas. Kala ko woni feƴƴude nder capitale ngal. Et tous les tablettes de ses ministres est connecté dedans. Naatuɓe ɓen ka nder bureau makko, je sais qu'il y a beaucoup de personnes qui n'ont pas rentré. Mais tout ce qui passe dedans, il voit tout. Toute une personne qui te dit, Mamadi n'est pas au courant ce qui passe en Guinée, la personne t'a menti. Mamadi, dans son bureau privé, il y a des écrans. Là où il regarde le contrôle de l'extérieur de la palais, ko woni kadi feƴƴude fop ka nder capitale. Kala ka yiɗon caméra nder Conakry, c'est connecté au palais. Il voit tout. Toute une personne qui te dit, ah, et Mamadi Doumbouya n'est pas au courant de ce qui passe. C'est faux, il est au courant. Il est au courant. Il n'y a aucun décret qui sort hors de la présidence. Ko nani ton kadi, ah, le protocole de la présidence, fop ko pénal. Tout c'est faux. Mamadi est responsable de tout ce qui passe en Guinée-Conakry. Kono hannde, et il y a des imbéciles qui veulent passer gauche à droite, qui veulent dire voilà, et Mamadi n'est pas au courant, et bon, il y a des gens qui font des trucs et trucs, qui ne connaissent pas, ko fenande fus, Mamadi connaît tout ce qui passe dans notre capitale. Alors, c'est pour vous dire, kala sikkuɗo Mamadi Doumbouya anndaa ko woni kon feƴƴude, on tigi trompe to woni, himo anndi fop. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ka nder palais fewndo ɗo ni, il y a un sérieux problème qui vont sortir encore. Un sérieux problème, parce que hannde, hannde, iɓe faala sansude nguma, ɗaɓɓa pullo waɗa premier ministre. E ɗon anndi hari Bawuri fuɗɗike waɗugol campagne fii no ɓe nomira mo premier ministre, kono o anndi hikka marsata. Jooni non ka nder palais, ka palais Mohamed V, ko ma premier ministre waɗe, parce que oɗa ɓe wi ko premier ministre par intérim. Ha, e laaɓani Guinéenɓe ɓen fow, hannde premier ministre on artata e nder la Guinée. Il va pas revenir. Parce que ka département makko, il y a 19 milliards manquants. Selon mes sources. 19 milliards ko ɗum woni ko kanko Bilavogi o yaadi e mum. 19 milliards de nos francs guinéens. Ko on poursuite woni ko fokkiti ton. Ɗum ɗon ko teddungal Guinéenɓe ɓen. Jooni non, fii sansugol premier ministre on, c'est là-bas qu'ils vont limoger Ousmane Gawal, limoger plusieurs directeurs de la fonction publique. On faami ne? Dans ce sens, hannde, hannde, si premier ministre changeama tun, gouvernement on changete woni. Et pourtant aujourd'hui, beaucoup de ministres, ɓe yaade ka karamokooɓe fii ta premier ministre par intérim on change. Parce que Mamadi Doumbouya est en train de planifier un nouvel gouvernement qui viendra aussi, qui va montrer un nouvel projet. Parce que ɗon anndi, Mamadi Doumbouya, dans plusieurs conseils des ministres, il a dit son gouvernement est incapable. Il a bel et bien dit. Tout ce que ces ministres ont venu en promettant, on peut faire ça, on peut faire ça, ils n'ont rien fait. Maintenant, il est en train de prendre de nouvelles propositions. pour limoger plusieurs ministres. Jooni non, ni ka fewndi ɗoo ni, Mamadi Doumbouya no wi'i ministre ɓe ɓen fof yo ɓe waɗu compte rendu. Ko ɓe golli kon depuis ɓe noma. Frais ji ko ɓe jonna kon. Et Mamadi a bien bel dit, il a dit, tout l'argent qui est sorti dans la caisse de l'État doit rentrer. Na ces ministres ɓe alana ɗum goy. C'est ces ministres proches, comme Ousmane Gawal, comme plusieurs personnes de département, comme des directeurs, comme Mandia Sidibé. E ko alani ɓe kon ko laaɓi koy. O wi'i ɓe, parce que nde si min yon ɗo ministre ɓe buy jogaaki passeport ji mum, o sikkay ko saman kala. Et Mamadi a bel et bien dit, il a dit, tous tes ministres, tout l'argent qui sort dans les caisses de l'État doit rentrer. Jooni non, waɗi bientôt no fokkiti un mois. Un mois maintenant, himo wi'i ɓe yo ɓe waɗu compte rendu ko ɓe golli kon. Parce que ɗon anndi, ka tournée ji maɓɓe ɗo à l'intérieur, il avait voté pour un budget. Hannde département Habitat on, hiɓe innuno Ousmane Gawal, ɓe jonnuno mo mbuuɗi. On l'a donné de l'argent pour construire une école publique à la domicile de Cellou Dalein. Il n'a pas fait. Konto ɗin mbuuɗi woni? Hannde, hiɓe jatti passeport ji ministre ɓe bus. Ɓe wawata buusude. Parce que sa nani, ah, vous connaissez pas la valeur des ministres. C'est de la vérité. On annda valeur ministre ɗo. Parce que ministre ɓe Lagine ɓen ko wujjayɓe, ko ɗum annde valeur maɓɓe on. Il se prend comme des rois, il se prend comme des chefs. Alors aujourd'hui, dans stratégie, Mamadi Doumbouya no ɓe waɗu compte rendu. E ko ɗon non o aroyta fii waɗugol hoore makko populisme. O victimise o pour que les Guinéens tournent la page. Exemple, et puis ko feƴƴoyta kon, kaka RTG. On saa'i non o yi'oyay ko tawata o détractay hakkille Guinéen ɓe ɓen kanko. Honno wiyetee? Mamadi Doumbouya. Ko plan makko en. Mais quand le moment viendra, on va montrer la proposition d'abord. D'abord, on met alerte. E ministre ɓe ɗo, o ina ɓe waɗu compte rendu. Mamadi Doumbouya aroya wi'ugol, donc ces ministres sont incapables, sont comme ça. Alaa ko gerata ɓe. Yalta e médiaji ɗin fof. O ina non jooni o change premier ministre on, il va nommer de nouvelles gouvernements. O nouveau gouvernement ɗon non, o ina ɓee ɗoo jooni ko poursuiveteeɓe ka justice, ɓe wujji, ɓe détruisi bien de l'État, waɗitiri ni, waɗitiri ni. Ko ɗon non wonata ko yurmi ko. Ko ɗon non yotto on suba Ousmane Gawal ka maison centrale, tawata hay neeɓata. Ko ɗum waɗi si min ni on, d'ici le 19 novembre, d'ici le 19 novembre, il y aura un grand changement en République de Guinée. Il y aura un grand changement en République de Guinée. D'ici le 19 novembre, je précise encore, je dis bel et bien, d'ici le 19 novembre, notez, datons, il y aura des changements en République de Guinée. Ko soit Mamadi Doumbouya change, ko soit changement on change, c'est soit ɓe tappa Mamadi Doumbouya walla o change gouvernement makko. Je dis d'ici 60 jours. Donc ça soit clair. Chers Guinéens, chers compatriotes, haray jamaa on holli ndiyan ɗan no tampinde ɓe ka maɓɓe, ka saare Conakry. Ndiyan ɗan no tampinde ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Fewndo ɗoo nii, mi haalanno taw jamaa on si ndiyan ɗan saaƴi, kanko Mamadi Doumbouya, na goudron o waɗi la Guinée. Kanko Alpha Condé, na goudron o waɗi la Guinée, ko béton. Hannde ɓe acciti ko ɓe duwa kon waɗugol. Woncudugol saare nden, laɓɓina. Poy, wona clair. Hannde ɓe acciti ɗum ɗon fow, parce que ɓe anndi ko ɓe faalanoo kon marsata. Hannde non, ɓe planifiyani hoore maɓɓe plan fii luttugol ka laamu. Dans ce sens, ko yo on anndu fewndo ɗoo ni ka nder capital men, ndiyan ɗan no naatude e galleeji yimɓe ɓen. Parce que alaa ka ɗan rewa. Ko ɓe fuɗɗinoo kon wi'ugol ɓe wonciti saare ka ndiyan rewa ko fenaande. Hannde, hannde, ñoogeeji ɗin kadi yalta e nder ɗee ɗoo balɗe yi'on, tawon kadi c'est clair. Ko torondirɗen onon marɓe cuuɗi Lagine, ɓe ndiyan woni sonjude. Collecté ka quartier ji mon, e ka secteur ji mon, fii no ndiyan ɗan feƴƴira, hara ɗan bonnaali galleeji mon ɗin. So on wi'i kala suudu bondu, ko Mamadi Doumbouya wolanton, ko hay Mamadi Doumbouya alanaa hoore mum galle. Ay ɗe galle ɗe woni darnude fewndo ɗo ni. Kipe, Demudula ko hetteteeɗe ɗon wona e école publique, c'est clair et net. Mo darnirde ɗon jemma ñalorma bimbi e kiikiiɗe sikkugol o jeyay ɗon. Ko fenaande fus. Ɗon men waɗay ɗon école publique, collège public, c'est clair. Walla jeunesse on ka commune ɗon hetta ɗon. Mi anndaa non si no henani on. Wallay billay tallay. Kala annduɗo, kala annduɗo nini ni, ino darnude walla no wujjude yaltina, ya anndu tu vas finir à la maison centrale. Toute une personne qui travaille à l'État actuellement, à la gouvernement de la transition, sa démissionnali, tu vas finir à la maison centrale. Je vous rappelle, hein, ça soit clair. Fewndo ɗo ni non, on sikkay ko sama kala. Et pourtant, on avait mis alerte à tous les ministres d'Alpha Condé. Et aujourd'hui, Ibrahima Condé n'est pas parti. Plusieurs ministres d'Alpha Condé qui étaient poursuivis, certains ont pris la fuite. Hande, hande, Makanera Kake, Makanera Kake, hein? O alaa haalude. Kono ndaare ɗo, ndaare ɗo hande Makanera Kake, mo wadde love, mo wadde love endu. Love endu telen e honno wiyetee? Mo wadde love endu fewndo ɗo ni. Mo wadde love endu telen ka leydi maɓɓe ton e honno wiyetee Turquie. Vous voyez, il est en train de faire de love endu là-bas avec sa femme. Vous voyez cela? C'est quelque chose aujourd'hui qui est pire et sûr. Ndaare. Hein? Kono hannde a nanta e gooto no wowla. Vous voyez Makanera Kake qui disait tout. Et aujourd'hui, il n'ose pas de revenir en Guinée. Il n'ose pas de revenir en Guinée. Regardez. Himo Turquie, himo waɗa ton love. Mais a nanta gooto no wowla. Il est là-bas, il fait de love endu, mais personne ne parle. Personne ne parle. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, ko hollugol on piiji buy no nder ton, ko enen yawa. Ɓeɗo neɗɗo maɓɓe on dogay, yaha, yalta, hara no wujji, kono gooto wiyata yo artu. Hannde mo wadde love endu e nder Turquie. Jawle ko ɓe wujji kon, piiji ko ɓe wujji kon, fop yii. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, janngo, CEDEAO on ɓe fottay ka wiyetee ɗon Ghana, en Accra. Taw ko bolla noddude ɗum. Allô? Oui? Ça va, ko hombo? Oui, ça va, alhamdulillah. Mo waɗi fow? Ah, mo waɗi fow. Ah. Ko on ɗo Sénégal wonɗa? Min ko Grand Dakar mi woni. Ah, Grand Dakar. Ah, ok. Ko woni ɓe ara mi ɗon ɗiɗi tan. Ah, merci. Awa jiwɓe, nodde lan. Ay Grand Dakar no njandi. Précisément Ñaari Tali. Suutta ko e gooto, ar ɗo taway lan. Mi saari addor tun. Hara jama, on yi Makanera. Vous le voyez? Makanera Kake, actuellement, il fait de love endu. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko anndingol on janngo, haray CEDEAO on fottay e nder Ghana, Accra. Haray ko annditingol kadi jamaa on fow e nder Mali, on yii Russie ko genre de combat je, hélicoptère je, ko ɗum wona addaneede ɓe Mali, fii warugol ɓaleeɓe ɗimmo maɓɓe. Ko ɗum waɗi min ni o combat Assimi Goïta e kanko Doumbouya ko combat hoore maɓɓe. Je dis et je répète. Hannde, Russie no waawi ɓe addande genre de combat, addana ɓe e de tout fii warugol ɓaleeɓe ɗimmooɓe maɓɓe. Tele Mali, ɗum ɗon fof yii ko ɓe woni kon hollirde ka nder teleeji. Haray non ko toriɗen janngo ko feƴƴata kon e nder Accra. Lan anndi opposant principal ɓe ɓen hewti Accra, ɓe mi alaa haalde fii mum. Kono opposant ɓe njanɗuɓe hannde tawete e nder Ghana, tawɓe no e nder Ghana fewndo ɗo ni depuis balɗe, hiɓe nder Ghana ton. Donc ɓe yewdi ton e yimɓe buy. Haray janngo si Allah on jaɓi à partir de 20 heures, en aray hollirgol ko feƴƴata ɗon kon. Hara kadi ko piiji tawɗi ko clair et net. Haray janngo, Lagine fop ko yo wonu à l'écoute. ko feƴƴata kon e nder Ghana. Haray non ko toriɗen, Allah e ɓe fawan Lagine sanction njanɗuɗo, sanction ɓittaare, sanction tawoowo piiji tati, ɗum ɗon no tawa. Hara avion naatataa yaltataa. Bateau étranger arataa Lagine. Hara kala ko wiyetee ko rabotement, ɗum ɗon déjà accino depuis temps Alpha Condé ka o ƴetti troisième mandat. Haray kadi jamaa on ko yo prépare moƴƴa janngo si Allahu Lanɗo on jaɓi, e comment on appelle, e jooni janngo, oui, janngo e dimanche on, haray fof ko yo nooto Bruxelles, ka appel, ka manifestation FNDC, tawoowo ko manifestation ɓurɗo on janɗude e nder Europe waɗoowo on, haray kadi koko luttetee filleede. Haray hino ton Jani Alpha en, hino ton Kondino, hino ton Bus, haray hino nder ton. Donc, haray jamaa on fof no nodditaa nootagol on noddaandu ɗon. Kala Gineenjo ko wontiri no toraa nootagol. Haray non, atto e waynondirde ɗo, en wolanay ɓe ka RPG. Ɓe ka RPG holli ɗo manifestation waɗoowo on le 17, haray hiɓe tawti. E kamɓe RPG, yo ɓe anndu ko ɓe faala. RPG, woɓɓe e mon no wontidi e Mamadi Doumbouya, woɓɓe wontida. Onon non ka RPG, mi faala anndude si tawi ko on parti pouvoir e si tawi ko on parti opposant. Parce que hannde, ɗo yo men lanndo RPG yo tawte manifestation FNDC, meɗen faala RPG taw yo manifesto haa Kasori Fofana yalta. Parce que hannde, hiɗon tawano e ko wi'i, ko maa Kasori Fofana yalta. Hannde, on yii Damantan Albert Camara yoɓi kañum caution makko on, o yalti provisoire. O yalti provisoire, kanko Damantan Albert Camara, ko tawata ko non commenté. Hiɗen anndi kaalisi ko o yoɓinaa kon fii yo yaltu nder ton. Kasori Fofana inni on yoɓata. Jooni non lan faala anndude. O faamu Kalum, faamu Madina, faamu Gine, yoɓannooɓe Alpha Condé. Hii, bien entendu, mbuuɗi ko présentornoo kon ka élection présidentielle, honto ɓen woni? Honto ɗin mbuuɗi? Jooni waɗee collecte ko e honno, ko Kasori Fofana lanndaa ko. Yoɓanon mo caution on, o yalta. 41 milliards, ka ko 42 milliards francs guinéens. Donc, yoɓanon mo ɗin ɗon, si fuɗɗoɗon wi'ugol, ah, nous, on participe aux manifestations de FNDC. Alors, onon wonɓe RPG fof e militant, si no wiyeede manifestation Lagine, on wonanaa hay gooto onon. Wonde, hiɗon wonani. Wonde, on wonanaa. Donc, ce que je vais vous dire, c'est de savoir une chose. Et rester positif et savoir de quoi que vous parlez. Chaque moment. Donc, nous, on participera. Ara haa jour on, ɓe maligansa ɓe na kamɓe ɓe participa. Mais c'est grave. C'est tellement grave cela. Alors, il faut que vous compreniez une chose. Ko yo on participe walla ronkon participugol. Mais ces manifestations qui seront lancées dans l'étendue du territoire guinéen seront liées. Donc c'est clair et net. Je demande tout un chacun de se préparer le 17 de ce mois massivement pour demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc chaque Guinéen, Mamadi Doumbouya n'est pas crédible, Mamadi Doumbouya n'est pas légitime, Mamadi Doumbouya n'est pas légal. Il n'est pas légal. Donc aucun Guinéen n'a voté pour Mamadi Doumbouya. Aucun Guinéen. Mamadi Doumbouya a son propre agenda pour nous tromper, pour nous taper, pour nous manigancer, pour nous tuer, pour nous maltraiter. Donc, chaque Guinéen doit comprendre ce message. Tout un Guinéen doit se lever pour dire non, Mamadi Doumbouya, on demande son départ. Alors, c'est le message qu'on doit véhiculer. Partout là où nous lançons une manifestation, on ne veut pas un dictateur dans notre pays, on ne veut pas un militaire au pouvoir. Donc, ko Lansana Conté lanni ɗon, ko ɗon fii militaire, pouvoir militaire lannata. Aucun militaire ne doit avoir un esprit pour diriger un pays. Aucun militaire doit mettre dans sa tête il est là pour un président. Aucun militaire doit savoir maintenant, il ne peut plus nous sécuriser. Donc vous restez là pour nous saccager. Ça ne marchera pas. Les militaires resteront au camp. Aucun militaire doit se mettre comme un chef de l'État. Mamadi Doumbouya n'est pas un président, il n'est pas légitime, c'est un narcotrafiquant qui ne respecte même pas les règlements d'un militaire. Alors, un militaire ne peut pas diriger un pays. Le rôle d'un militaire, c'est pas de prendre au pouvoir en otage. Alors ces bandits narcotrafiquants qui en pensent ils vont cramper le pouvoir, ils se trompent. Ils se trompent. A nanay ɓe wi'a, on a mis des civils, on a mis des civils. Mais ces civils-là, qui les connaissent? Qui connaissent les civils que vous avez nommés? Qu'est-ce qu'on en a à foutre? Ce qu'on a demandé, c'est une élection libre et transparente. Mais landaaki hay ordre constitutionnel, rien absolument. Et on a nommé des civils, des civils que vous marchez ensemble, des civils que vous avez composés pour vous-même. Alors, les marchés seront marchés. Inch'Allah. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, on se retrouve demain soir pour de bonnes nouvelles. Je vous aime, je vous embrasse. Soyons unis, ensemble, nous vaincrons, camarades. Salut. Bye.